Start. Hello Dimapur, kinika ase? I hope bhal ase apni khan family member khan sob. Aji important ekta kotha loi kena ase. Important kotha tu ki ase koile toh subscriber opor te video upload kuribole ase. Subscriber kine ki ase apni details te apni khan kobo, apni khan video skip nohoi sai dibi. Aro moi ekta bishi mon dukh laga kotha ekta ase apni khan logote share kuribole mon jai toh. To ete toh moi etu event, last time event te jaise, this month nahi kobo, this month event te jaise. Ete event te toh bishi YouTuber khan, dangor dangor YouTuber khan aha nai. Etu tahan logote bi log kuribole mon jai ase, aro etu pra bi dangor YouTuber logote bi log kurise. Hoilebi moi la khushi pa laga duita tinta channel laga YouTuber logote bishi log kuribole mon jai pra tahan ke moi log pa nai, bishi mon dukh ase etu pra. To bhabna kurise tahan bi ahise koile eman bhal thakise hoina janai di ase apni khan ke. Aro sobse best moi Aloto Naga, tai logote bi log kuribole mon jai ase, hoilebi face to face aji tak pa nai. Ki jane, osor te thaki kena bi jaise hola, moi la osor pra cross bi hoise rasta phale, hoilebi moi kobo napare tai ase buli na. Aro common public platform Max Naga, tai ke bi log kuribole mon thakise, tai ke bi moi log pa nai tate. Aro kine ana kile, ki reason kile ase tahan aha nai koina na time pa nai na kine eneka bi hobo pare. To etu video te ami janai dibo. Aro I hope tahan bi ahibole ase next etu event te, date 20 May te ase event te. Kina ki hobo apni khan ke skip kurina sai thakibi. Aro parise koile tahan ahise koile iman khushi thakibo, thakise mohan bi tahan ke log pai kena. Tai la friend tahan la moi bishi friend Simi Vlog bi aha nai, Simi Vlog to army te jai kena ase koina jani ase. Aro hoile bi tai Dimapur te ase na kina ki ase, tai logote tai la tahan la bishi friend ase. Etu khan la, etu subscriber khan la bishi moi friend, tahan la video sai thake hodai mohan. Aro tai la bi subscriber ase ami already. Aro tai bi moi la etu video sai ase koile morom pra apni khan bi moi la channel toh olop motivation kuribo karne olop sai dibi hoina. Aro public khan bi apni khan janai dibi. Kina ase hoilebi Max Naga. Oh my God, nokobi, tai toh bishi alag banai de video khan toh. Aro Aloto Naga toh information dia toh ekdam moi bishi khushi pai. Etu tai khan ke bishi kore. Aro apni khan public khan video bishi lamba nokori na moi choto kori dibo koina janai di ase. Etu video toh sai dibi aro information toh pura details te dibo, subscriber opor te ase video toh. Subscriber kina ki ase apni khan ke details te kobo, apni khan sai thakibi. Aro rasta te moi log pabole ase, jane kun? Last time bi moi log kurina ase, tai bi event te ahisile na, tai bi tahan etia contact kurise, contact kurina tahan bi rasta te ase. To ami bi jabo etia. To etu pra start kuribo jai kena. Kun ase jane? Najane na? African Makshu. Jane ase na? Tai ke African Makshu logote bi log kurise. Aro tai bi rasta te ase. To chalo jabo, start kuribo video toh. Skip nokori na sai di. Jane ase. Yo, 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 water, water. You need water. Okay. To be specific, we all need money, but basically, I'm not into the money part. But if by God's grace I got to win that, I will split it into two. Okay. Into two, one, give one ten tithes to God in church. Then secondly, I will buy some things to give to the orphanage. Okay. Then the rest, home sweet home. Okay. Welcome. Yeah, welcome. You are my Nagaland. Entry ho gaise. Da sabo kina ki ase, skip nohoi na sai dibi, etu koi dibo. Aro moikhan la toh osor te sati YouTuber khan bishi ase yate. Oh, skip nohoi na sabi de, kini jane. Hello Dimapur, kinika ase? I hope apni khan bhal ase, aro ghor manu khan sob family khan member khan bhal ase. Aji moi apni khan ke YouTube te next aro video ekta upload hobole ase, next event hobole ase YouTube la. To event tu ki ase, kene ase, subscriber bishi thaka khan da, etu organize kura to da Eligible Naga para organize kura laga ase. Aro etu te tahan bishi participate, kun bishi subscriber thakibo, tahan karne ekta important ase. Important to ki ase, subscriber bishi thaka khan. date 20 March te, 20 May te, 2023 te. To ete first prize tahan dibole ase gift na. Sob kun kun participate kuribo, tahan subscriber opor te bi ase kotha tu na. Subscriber tu first prize tu apni khan dikhi ase yate 30,000 ase. Second prize tu 20,000 ase. Aru ete tu likhi na ase sabi. Gift dibo, gift ase. All member kun kun YouTuber khan ase, tahan karne ase etu tu.